السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وبعد. Sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ka'dinto malem ka-21 dhâri pertemuan kaulâ bân panjhennengngan, maso' dâ' ka babut ta'awun 'alal birri wat taqwa. Bab sè èbahas samangkèn è dhâlem syariat Islam, dhâri Al-Qur'an sarta hadis marèna bhâkal èjellassaghi bahwa orèng Islam ka'dinto èpakon patang tolong è dhâlem kabhâghusân, èpakon patang tolong è dhâlem mas'ala-mas'ala sè anarèk sajân semma' dâ' ka Ghustè Allah, kong-langkong al-imtithal bi awamirih, anoro' sè èparènta'aghi Allah, ajhâuwi sè èlarangngaghi Allah, sè èmaksod kalabân at-taqwa neng è ka'dinto. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Fi'il amar, parènta, patang tolong bâ'na kabbhi attas kabhâghusân bân taqwa. Maka ka'dinto aropa'aghi parènta, sedangkan secara kaidah, hokomma parènta ka'dinto lil wujub, andi' faedah wajib, salama tadâ' qarina dalil sè noduwaghi bahwa ka'dinto anjuran sunnat otabâ justru lil ibahah. Allah jhughân adhâbu è dhâlem ayat sè laèn, "Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri," demi masa. Al-'asr, ulama bhidhâ pendapat. Bâkto samarèna zawalus syamsi ka'dinto èkoca'aghi al-'asr. Otabâ sè èkamaksod ka'dinto zaman secara keseluruhan. Coma sè jelas, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala asompa kalabân ponapa saos dhâri makhlukka, maka è dhâlem makhluk ka'dinto andi' perhatian khusus dhâri ajunan Allah, yakni parlo èghâtèyaghi, akadhiyâ zaman. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto zaman napa sè palèng larang neng è dhunnya ka'dinto? Bâkto. Zaman. Karna bâkto ka'dinto tadâ' jhuwâllâ. Karna bâkto ka'dinto tadâ' bâlina. Pan marè lèbât, marè. Mon ghi' ta' lèbât, èngghi bhâkal dâteng, nèka èkoca'aghi ca'na bhâsa Arab, "Kullu madin ba'idun wa kullu qaribin wa kullu atin qaribun." Setiap sadhâjâ sè pon lèbât makè bâri', makè ghellâ', nèka pon la jhâu, la ta' bisa peddhâng polè. Tapè sabhâligghâ, mon ghi' ta' dâpa' makè 10 taon aghi', nèka semma' asli. Karna ghi' è adhebbhânna bi' abâ' kaulâ bân panjhennengngan. "Innal insana lafi khusr." Ongghu manossa jâ rogi, dhâbuna Allah. "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Sè ta' rogi jârèya mon orèng iman pas ngamallaghi kabhâghusân. Ka'dinto segghut kaulâ bân panjhennengngan mèreng, tapè malarat sè ngamallaghi. Bâkto sè èyessèna kalabân iman bân amal sholeh. Cokop hadissa Ghustè Kanjeng Nabi sebagai panyegghâ ka kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy betul-betul mèkkèr tentang hakikat odi', paghi' neng è sowarghâ ka'dinto sakabbhiyânna rèng ghus-bhâghus kasta. Apalagi rèng sè jhubâ'. Arapa orèng ghus-bhâghus jârèya mè' kasta? Karna ternyata bâdâ bâkto lambâ' kosong ta' èyessè'è kalabân kabhâghusân adzikkèr dâ' ajunan Allah. Apalagi sè lakar orèng ka'dinto jhubâ', mandhâr salamet. "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Di samping iman, di samping alako kabhâghusân, orèng ka'dinto ta' patang aberri' nasèhat è dhâlem kabhendherrân, ta' patang aberri' nasèhat è dhâlem kasabbhârân. Yakni patang nasèhat ka'dinto parènta. Patang nasèhat ka'dinto orèng-orèng sè ta' kèra rogi. Nèka sè èkamaksod Al-Imamun Nawawi è dâlem angangka' hadis ayat ka'dinto. Maka dhâbuna Imam Nawawi, Imam Syafi'i toman adhâbu saka'dinto, "An-nas au aktsaruhum fi ghaflah an tadabburi hadhihi surah." Manossa kabbhi, otabâ nya'-bânnya'na manossa, nèka bânnya' sè loppa kaangghuy betul-betul mèkkèr betapa agung ayat ka'dinto, yakni zaman ta' èlèbâti kecuali èssè kalabân iman, amal bhâghus bân patang aberri' nasèhat. Kaulâ bân panjhennengngan rèng Madhurâ, ka'dinto palèng anti ènasèhatè orèng. Ta' onèng anapa sabâb. Kong-langkong manabi sè anasèhatè nèka sè ngodâ'â. Manabi neng è Arab, dhân kaulâ terros terrang. Bârâmpa kalè kaulâ anasèhatè orèng sè pon aghu'-jângghu' potè. Nèka atoro', nèka asakalangkong. Sèttong sa'at bâdâ orèng dhân kaulâ asolat. Ketika asolat ka'dinto, manabi neng è Arab ka'dinto, enga' bâdâ orèng asolat abâ' ghi' ngadek solat laèn ka'dinto, ya kembali. Dhâddhi, dâlem hokom Islam ka'dinto cè' ajâgâna, mon bâdâ rèng asolat, jhâ' ghi' ngadek solat laèn, langsung amakmum saos. La Muhammadiyah, la NU, la tadâ' napa, sè penting essa solat. Marè ka'dinto bâdâ orèng asolat, kaulâ ngadek solat laèn. Langsung èentarè bi' orèng. Kakè dâremma mè' ngadek solat jhâ' ro ghi' ta' marè. Cellèng calanana orèng jârèya. Na'-kana' ngodâ gitu. Calanana pan apreppang aruku', ghâgghâr. Bhender kakè dhiyâ, calanana jiyâ papeddhâng aorat aja. Langsung èentarè orèng sè asolat sè adâ' tadi. Bhender. Ghi' la biyasa kan lo' takerjhâ. Iyâ, anu bellè semacam. Hadis sè èangka' sareng beliau, hadis sahih èriwayataghi sareng Imam Abi Abdurrah, sareng sahabat Zaid ibn Khalid Al-Juhani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sapa orèng sè anyèyapaghi apa sè èkabhuto bi' orèng sè aperrang, aperrang kaangghuy jihad fisabilillah, hokomma orèng sè noro' anyèyapaghi jiyâ, padahal orèngnga ta' noro' aperrang, faqad ghaza, ajiyâ ghânjhârânna padâ bân aperrang. Wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza." Sapa orèng mangkata aperrang, pas ngoca' ka alè, pas ngoca' ka tarètanna, "Lè', kakè ta' osa noro' aperrang, kakè ajâgâ eppa', ajâgâ embu'. Yakni ajâgâ tang kaluwarga, tako' bâdâ orèng nyerrang laèn, ajâgâ orèng." Rasulullah biyasa saka'dinto. Sayyidina Ali ta' toman kalowar dâri paperrangan, kecuali bi' Rasulullah. "Ali, bâ'na ta' ollè noro' aperrang satèya, ajâgâ Madinah." Sayyidina Utsman saka'dinto, "Utsman, bâ'na ta' ollè noro' aperrang, ajâgâ Ruqayyah." Rajina, sapermasokan untuk ka'dinto. Dhâddhi saka'dinto, sapa orèng adina'aghi orèng, orèng jiyâ ghellem kaangghuy ajâgâ kaluwargana, orèng jârèya èhokomè faqad ghaza, padâ noro' aperrang. Dhâddhi, ka'dinto èkoca' ta'awun, patang tolong. Patang tolong. Maka dari hadis ka'dinto sangat jelas bahwasanya sèra'a bhâi orèng sè anolongè è dâlem kabhâghusân, ghânjhârânna nèka nolongè kèya. Ghânjhârânna ka'dinto ngampolè kèya. Bânnè karo jihad, bânnè karo jihad, sakabbhiyânna kabhâghusân. Maka, saka'dinto jhughân dâri hadis ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè bahwa mas'uliyatul jihad, tanggung jawab berjihad madâpa' aghâma, sarta jhughân aperrang è dâlem jhâlânna Allah ka'dinto, nèka bânnè tanggung jawab sèttong orèng, sèttong orèng sè hebat, kabbhi tanggung jawab. Coman sèttongnga nolongè kalabân cara nyombang, sèttongnga nolongè kalabân cara beri semangat, sèttongnga nolongè kalabân cara terjun langsung, sèttongnga nolongè ajâgâ ponapa sè ètinggalaghi. Nèka kabbhi nèka mas'uliyatul jihad. Lebih tegas lagi, hadis sè èangka' sè nomer 2, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ècarèta'aghi dâri Abu Sa'id Al-Khudri bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèttong sa'at angutus utusan perrang dâ' ka Bani Lihyan dâri Hudzail. Bani Lihyan dâri qabilah Hudzail, qabilah Quraisy, qabilah kafir sè amerrangè Islam. Maka èutus kaangghuy anyegghâ orèng ka'dinto. Pas Rasulullah adhâbu, "Liyanba'its min kulli rajulaini ahadahuma, liyanba'its min kulli rajulaini ahaduhuma, wal ajru bainahuma." Mon è romana bâdâ duwâ' orèng, Mon è kalowargana bâdâ duwâ' orèng, mangkat sèttong, sèttongnga neng è romana. Ghânjhârânna padâ mèlo. Aponapa mè' padâ mèlo? Karena ternyata mas'uliyah jihad akadhi ghellâ' ka'dinto bânnè coma sè mangkat, sè ajâgâ neng è budi èhokomè padâ ajihad. Kor kèng ala khairin. Maka ka'dinto aberri' faedah hadis bahwa orèng berjuang kaangghuy aperrang è dâlem aghâmana Allah, soro jhâ' mangkat kabbhi. Al-Qur'an bahkan sè adhâbuwâghi bahwasanya orèng mangkata jihad soro jhâ' mangkat kabbhi, sabâgiyân pakon neng è po'-compo'ong kaangghuy ngajhi, kaangghuy ngaollè èlmo, marè saka'dinto dhâggi' èlmona ghellâ' èpadâpa' dâ' orèng sè ajihad. Ghânjhârânna nyarè èlmo sè ajihad mèlo, ghânjhârânna orèng sè ajihad sè nyarè èlmo ka'dinto jhughân mèlo, karena mas'uliyah. Èngghi ca' kasarra, bâdâ orèng ka'dinto dhâddhi patani. Mas'uliyah, kaulâ bân panjhennengngan neng è dhunnya dhâddhi khalifah, la. Khalifah nèka artèna tugas èpadhâddhi ghântè bi' Allah kaangghuy mama'mor dhunnya kalabân napa sè sesuai kalabân aghâmana Allah. Termasuk dâri aghâmana Allah, orèng dâ' remma sè terro odi'â. Dâ' remma terro orèng sè odi'â, nabung ngakan. Carana ngakan, nabung bâdâ sè atanè. Ghânjhârânna tanè ka'dinto andi' mas'uliyah. Sèttong bâgiyân tokang ngator, sèttong bâgiyân tokang tanè, sèttong bâgiyân tokang ano rabu, manabi ghânjhârânna ka'dinto èkalako ala niyati mas'uliyatihi, ka'dinto andi' ghânjhârân dâ' ka tanggung jawab. Saka'dinto jhughân, neng è ka'dinto sanget jelas bahwa orèng sè ta' noro' aperrang andi' ghânjhârân, wal ajru bainahuma. Salanjutnya, hadis sè nomer tello' sè èangka' sareng Al-Imamun Nawawi. Hadis ka'dinto jhughân hadis riwayat Muslim, hadis sahih, èriwayataghi sareng Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, bahwa sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apolong sareng sahabat. Rasulullah manabi alomampa ka'dinto biyasa along-polong sareng sahabat. Sebelum toron ayat, "Wallahu ya'simuka minan nas." Muhammad, Allah sè ajâgâ bâ'na dâri manossa. Sebelum toron ayat ka'dinto, Nabi Muhammad manabi alomampa ka'dinto bâdâ è adâ'. Sè èèrèngnga sahabat, è budina sahabat. Tapè ketika toron ayat, "Wallahu ya'simuka minan nas," Nabi Muhammad è budina tadâ' orèng. Dièrèngna sadhâjâ. Anapa mè' saka'dinto? Karna è budi nèka bâgina malaèkat, apa? Bâgina malaèkat. Maka Rasulullah ka'dinto yanzuru min amam kama yanzuru min wara. Ka adâ' ngolatè, ka budi padâ ngolatè. Ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk min mu'jizatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah along-polong bân sahabat. Marè along-polong ka'dinto, ternyata neng è bâkto along-polong bâdâ rombongan mangkat haji. Dhâddhi Rasulullah nèka ketika mangkat haji, nèka along-polong sekitar 10.000 lebbi sahabat mangkat haji. Bâdâ sè dâteng dâri A'rabi pedalaman dâteng atemmo tengnga jhâlân. Lè ka'dinto neng è Rauha, Rauha nèka sèttong tempat ma'-semma' Madinah, pas bâdâ rombongan laèn agabung haji. Faqala, "Manil qaum?" Bâdâ sabâgiyân pas ngoca', "Sèra nèka? Sèra nèka?" Qalu, "Al-muslimun," rèng Islam kabbhi. Faqalu, "Man anta?" Ètoddu, Nabi Muhammad ètoddu, "Sèra sampèyan?" Qala, "Rasulullah." Dân kaulâ nèka Rasulullah. Allah. Rasulullah ta' èkennal. Rasulullah ta' èkennal manabi along-polong. Walaupun curigana orèng kabbhi nèka Rasulullah, tapè lo' èpangghi. Mè' bisa lo' èpangghi Rasulullah, karna lo' malaèn Rasulullah. Coba kaulâ bân panjhennengngan bayangaghi. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangkat ahijrah dâri Mekkah nojjhu dâ' ka Madinah, mangkat arè Sennèn, dâpa' arè Sennèn. Asareng Abu Bakar. Ka'dinto dâpa' dâ' ka Madinah, orèng Yahudi sè ajhelling dâri attas, dâri attas naè' dâ' ka attas, Yahudi nèka andi' korma. Nah, nongngo' di attas korma, "Uwa' sè dântos bâ'ân kabbhi dâteng." Ternyata orèng Yahudi pas ngoca', "Eh, ternyata Bani Ismail, Bani Israil." Pas tandhâ. La pan dâteng ka'dinto orèng dâteng kabbhi. "Thala'al badru alaina," lakè' to. Sè èentarè bi' orèng pertama kali pasèra? Abu Bakar. Sè èpajungi pertama pasèra? Abu Bakar. Anapa mè' Abu Bakar? Karna Rasulullah nonton. Abu Bakar nompa' jhârân. Carètana jhârâna ka'dinto, sèttong, sè kaduwâ. Marè saka'dinto, jadwal sareng Rasulullah, ghântèyan. Kakè dâri sekian ghân sekian, kakè sè nompa', laghi' engko' dâri sekian ghân sekian, ghântèyan. La teppa' maso'a ka Madinah, pas posisina Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Maka takerjhât, Abu Bakar sè sanggu, takerjhât. Kolan la bâdâ sè è attas kan sapagghun sè nabbhi saka'dinto. Maka ternyata Sayyidina Abu Bakar takerjhât langsung toron, "Bânnè engko' arèya. Kèng kolan la noro' jadwal aturan dâri Rasulullah arèya." La saka'dinto Rasulullah ta' èmangghi, "Man anta?" Sèra sampèyan? Coma curigana orèng ghi' la pagghun, arèya rè pagghun laèn kadhibi'. Palèng ghântheng, palèng tantoèpon kali. Rasulullah, "Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyyan." Pas bâdâ orèng, rèng binè' ngangka' na'-kana' kènè'. Pan èangka', faqalat, "Ali hadza hajjun?" "Nabbhi, ka'dinto mon èhajji'i kadhi napa? Na'-kana' kènè' èhajji'i. Bâ' èsoro hajji?" Qala, "Na'am, wa laki ajrun." Iyâ, ta' arapa makè hajji'i, èpahajji, yakni èniyataghi, laghi' èsambi. Sè aniyat tantoèpon ta' kèra sè kènè', sè towa, èniyataghi. Coma hajji ka'dinto mon ghi' ta' bâlik, ka'dinto lo' maèlang kawâjibhân sè èparènta'aghi bi' Allah. Tapè ghânjhârân, sè na'-kana' ollè ghânjhârân, sè rèng towana ollè ghânjhârân. "Wa laki ajrun." Kakè rèng towana andi' ghânjhârân. Napa maksodda ka'dinto? Maksodda ta'awun. Rèng towa ngajhâri carana abhâjâng dâ' ka ana', pan abhâjâng ana'a pastè ollè ghânjhârân. Rèng towa ngajhâri awudu dâ' ka ana', bân awudu ana' pastè ollè ghânjhârân. Anapa? Andi' ghânjhârân ta'awun. "Kullu man tasabbaba fi khairin," setiap orèng dhâddhi sabâb dâtengnga kabhâghusân, mastè ghânjhârânna ka'dinto mèlo, otomatis. Hadis sè bi' ghulâ toman èpakaènga' dâ' sampèyan, orèng matè maso' ka alam barzakh ollè ghânjhârân. Ghânjhârân apa? Bâdâ mano' ngakan kèrsen. Mè' ollè ghânjhârân, karna kèrsen jârèya sè namen orèng sè matè ghellâ'. Maka kemudian setiap dhâbu Rasulullah, "Kullu dzi ratbin," setiap sè andi' jantung berdetak, pas ngakan dâ' ka kèrsen ka'dinto, nèka ghânjhârânna dâpa' dâ' ka kobhurân. Nèka dâpa'. Anapa ca'na lambâ'? Mè' olama dâri dhâbuna Rasulullah, orèng ajhuwâl tanana bângaseppo, mon untuk bisnis ta' kèra bâlujâ. Ta' kèra bâlujâ. Maksod ta' kèra bâlujâ ka'dinto ta' kèra adhâteng kabhâghusân hasèlla tana. Ta' kèra berkat tana. Anapa sabâb? Karna sè ajhâng dhâddhi ghânjhârân burung dâ' ka rèng towana. Karna kennengnganna tana itu kennengnganna ghânjhârân hakikat. Maka ta' kèra dâpa'. Nèka bahaya. Pokok ta' kèra berkat. Dhâbuna Rasulullah, "Lam yubarak lahu fih." Ta' kèra èpabarokah bi' Allah. Ghi bhâsana yang itu ta' bâlujâ. Mon ta' barokah. Èkabisnis napa bhâi? Ya, mungkin untuk lembaga, mungkin untuk lan-jhâlân, mungkin untuk rumah sakit, untuk pasar, untuk kepentingan ammah ka'dinto kan untuk kabhâghusân. Sè èarep lakar ghânjhârânna. Saka'dinto jhughân, ghulâ andi' kanca ajhuwâl tanana bângaseppona kaangghuy mangkat asakola entar ka Messer. Alhamdulillah, molèna dhâddhi kèyaè. Dâri orèng tanè no'-no'. Kèng ongghuwân nèka ngajhi, ngajhi ongghu. Bânnè kèng entar ngajhi kèng ma' lè-ollè gelar, bânnè ngajhi ongghu. Samangkèn alhamdulillah. Beliau ka'dinto andi' ma'had khusus dalam tahfidz dan lain semacam. Pesantren 500. Dâri orèng tanè murni. Dhâddhi, napa sabâbbhâ? Karna jhâlân kaangghuy ngaollè kabhâghusân. Sè nomer dua, dâri hadis ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan onèng betapa Rasulullah sanget tawadhu. Sanget tawadhu Rasulullah sampè' lo' èpangghi along-polong sareng sahabat. Rasulullah ka'dinto lo' senneng. Lamon bâdâ orèng kampong ka'dinto biyasana kalambhi potè kabbhi, pas malaèn kadhibi'. Nèka èkoca'aghi libasus syuhrah. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an libasis syuhrah. Pas malaèn, mèra kadhibi', tampil beda. Makro nèka hokom. Makro. Rasulullah manabi along-polong bân sahabat, ghi raso'na padâ kabbhi. Sahabat Rasulullah dengan sennengnga gamis, ghi nang senneng Rasulullah. Makana ulama beda pendapat di dalam ka'dinto, bâdâ sè ngoca'aghi pagghun ngangghuy gamis, karena noro' neng sennengnga Rasulullah, bâdâ sè ngoca'aghi noro' membaur akadhi lingkungan sè bâdâ, akadhi Mbah Mun, bân lain semacam. Maka sè noro' pendapat sè lagi sè sèttong. Dhâddhi jhâ' patang-patang ghighir. Waduh, waduh, ta' senneng sakalè Rasulullah, enten mon onèng èlmona padâ onèng. Karena padâ melihat dâ' ka ponapa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis terakhir sè èangka' sareng Al-Imam Nawawi. Ècarèta'aghi dâri Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-khazinul muslimul amin alladzi yunaffidzu ma umira bihi fayu'tihi kamilan muwaffaran thayyibatan bihi nafsuhu, fayadfa'uhu ila alladzi umira lahu bi ahadul mutasaddiqain." Bâdâ istilah khazin, orèng sè mapolong pèssè, sè anyimpen pèssè. Lamon bâdâ orèng mapolong pèssèna orèng kaangghuy azakat, orèng muslim, orèng amanah, èpadâpa' ongghu secara samporna. Dâ' ka yatim sekian, èpadâpa', la ta' èkorangè sakalè. Dâ' ka pondhuk sekian, èpadâpa', ta' èkorangè sakalè. Nèka èkoca' amin, fayu'tiyahu kamilan, muwaffaran, ghi' teggessaghi polè, samporna, ya. Thayyibatan bihi nafsuhu, tapè syaratda atèna ka'dinto, abâ'na ka'dinto kodhu jembhâr. Adhu, engko' kèng karo dhâddhi ro-soro, karo kèng anu bellè samacem. Thayyibatan bihi nafsuhu. Fayadfa'uhu ila alladzi umira lahu bih. Pas èbâghi pèssè ghellâ' dâ' sè èparèntaè. Subhanallah, ya, kèng makè ngoca' dhâddhi tokang zakat mon noro' nga' dhiyâ, kodhu ngartè dhibi', ya, dhingkakè laèn, somma. Kèng umpamana la thayyibatan nafsuhu, napa dhâbu Rasulullah, "Fahuwa ahadul mutasaddiqain," nèka sala sèttongnga duwâ' orèng sè patang asadaka. Sè asadaka. Sèttongnga asadaka pèssè, sèttongnga tokang madâpa'. Sè tokang madâpa' nèka ghânjhârânna padâ pas bân asadaka. Dhâddhi nèka ya sanjhâtana orèng muslim. Kaulâ bân panjhennengngan saporana. Kaulâ segghut makènga' bahwasanya orèng ka'dinto mon bâdâ acara, jhâ' dus-todus nolongè atè. Jhâ' dus-todus kaangghuy maccowaghi, jhâ' dus-todus apa-napa. Nèka min babit ta'awun. Nèka min babi anolongè dâ' ka kabhâghusân kaangghuy ngaollè ghânjhârân. Tarkadhâng abâ' lo' andi' modal nyombhângnga, modal pèkkèran. Ghânjhârânna padâ. Rasulullah sè adhâbu, sanapa hadis kaulâ bân panjhennengngan lèbât, ka'dinto akantha saka'dinto kabbhi, dâlem bab perang, nèka è dâlem bab sadaka, nèka è dâlem bab hajji, bân laèn samacemma, ka'dinto èpapadâ. Maka dhâbuna Rasulullah, "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi." Orèng sè anoduwaghi kabhâghusân, ka'dinto pas ngaollè padâ bân orèng sè alako kabhâghusân. Can lambâ', "Man fattara shaiman," dâlem hadis laèn, "Sapa orèng aberri' buka dâ' ka orèng sè apasa, maka orèng sè apasa jârèya ghânjhârânna ta' lowang, orèng sè aberri' buka ngaollè sakabbhiyânna ghânjhârânna orèng sè apasa." Mon pas santrè sè apasa, bi' sampèyan èkèrèmè buka'an. Na'-kana' sara dâlem rè-sarè, ya, kaulâ ta' ngoca'a na'-kana' nèka maca Qur'an malolo. Tapè na'-kana' bânnya' sè maca Qur'an, na'-kana' sè ngajhi. Marè kol 9 sampè' kol 11 ngajhi. Marè kol sekian, marè sampè' kol sekian ngajhi. Bân laèn samacemma. Sampèyan ta' noro' ngajhi, èkollè kabbhi ghânjhârânna nèka. Subhanallah. Nèka sè èdhâddhiyâghi orèng ka'dinto cè' kencengnga aberri' dâ' ka orèng sè parappa'na sa'-pasa'. Sampèyan mon toman bâdâ neng è Mekka, orèng sabiyasa mon kadhung arè berri'na ta' bu-ambu mon sa'-pasa'an. Arapa? Kèng ghânjhârânna sè arapa. Wah, biyasana tang majikan ngana aberri' sadaka dâ' ka masjid, tang anu aberri', napa? Kèng sè arapa ka'dinto. "Man fattara shaiman," orèng sè mabuka dâ' ka orèng sè apasa. Ala kulli hal, Islam ka'dinto ngajhâri kaulâ bân panjhennengngan andi' tanggung jawab sebagai khalifah, hirsul Islam ala ada'il wajibat wal mas'uliyat alal wajhil akmal min ghairi taghyirin aw inqasi haqqin. Nèka cè' ajhellassaghina bahwa Islam ka'dinto nganjurraghi kaulâ bân panjhennengngan ngalaksana'aghi tugas-tugas kewajiban ka'dinto tanpa èobâ kalabân sè samesthina sè ampon ètetteppaghi. Maka, pelajaran samangkèn ka'dinto at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Ghânjhârân orèng patang tolong nèka padâ, tapè kaangkowan abâ' ka'dinto tor kadhâng sè ta' bisa kaangghuy ngalakonè dâ' ka ta'awun 'alal birri wat taqwa. Dhâddhi, insyaallah, ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ bâgiyân tontonan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, kaangghuy salèng ta'awun 'alal birri wat taqwa. Amin ya rabbal alamin. Ka'dinto è dâlem